Ҫулталӑк вӗҫлениччен республикӑра ҫӗнӗ ултӑ культура ҫурчӗ уҫӑлмалла. Анчах тӗрлӗ пӑтӑрмаха пула пур ҫӗрте те ӗҫсем кал-кал пымаҫҫӗ. Те ҫанталӑк чӑрмантарать, те ӗҫлекенсем ҫитмеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫула пысӑк парне, культура ҫурчӗ кӗтекен халӑхшӑн шанӑҫне тӳрре тухӗ-ши? Ҫак ыйтӑва тишкерме тата ӗҫ еплерех пынине паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Шупашкар тата Канаш районӗсене ҫитсе килчӗ. Юмансар ялӗнче икӗ хутлӑ пысӑк ҫурт инҫетренех курӑнса ларать. Хальлӗхе вӑл хӑйӗн илемӗпе тата ҫӗнӗлӗхпе куҫа илӗртет пулсан, ҫитес вӑхӑтра вара ҫак вырӑн ял халӑхне тӗрлӗ уяв-концерта пухӗ. Килӗшӳ тӑрӑх культура ҫуртне чӳк уйӑхӗн 30-мӗшӗнче туса пӗтермелле пулнӑ, анчах пӗтӗмпех подрядчикран ҫеҫ килмест. Ака уйӑхӗнче ҫанталӑк ҫумӑрлӑ тӑнине пула ӗҫе вӑхӑтра пуҫлайман. Ҫавӑн пекех пушар хӑрушсӑрлӑхне тивӗҫтерекен тӗллевпе лартакан шыв цистернисене те палӑртнинчен каярах илсе ҫитернӗ. Ҫавна май объекта туса пӗтермелли куна раштавӑн 20-мӗшне куҫарнӑ. Ӗлкӗресшӗн, ӗлкӗресшӗн. Выходнойсем те питӗ выходнойсем сахал тӑвасшӑн ҫуккӑ пекех. Кровля витсе пӗтертӗмӗр те малалла отмостка заливать тума пулӑшатпӑр. Ҫанталӑк кипӗртик пӑсӑлать те, ну ничего. Йӗпенетпӗр, типӗнетпӗр. Услови пур, материал ҫитет. Юмансар ялӗнче 600 ытла ҫын пурӑнать. Вӗсенчен пӗрре виҫҫӗмӗш пайӗ ҫамрӑксем. Аталанма, чунпа канма культура ҫурчӗ кирлех, палӑртаҫҫӗ ял ҫыннисем. Клуб пулсассӑн ведь каҫхине килсе хоть пӗртак мӗн тума пулать, мӗнле каламалла-ха, развлекаться тума пулать. Ҫамрӑксем те килеҫҫӗ, танцине, концертсем килсе кӑтартаҫҫӗ. Кӳршӗ яла ҫӳрес пати виҫӗ ҫухрӑма. А хамӑр ялта пулсассӑн пӗтӗм ваттисем килеҫҫӗ ведь. А пысӑк ялта, ҫак пысӑк ялта пӗр клуб кирлех ӗнтӗ вӑл. Икӗ двухэтажный, конечно, вӑйлӑ проектпа туса хунӑ. Ну, ма килӗшет, конечно, клуб пулсассӑн ҫамрӑксем те юлаҫ, культура пӗртак уровень. Культура ҫурчӗ 100 ытла ҫынна йышӑнма пултарӗ. Унта концерт залӗсӗр пуҫне вулавӑш тата ача-пӑча ӳнер шкулӗн филиалӗ пулмалла. Ӗҫсене «Культура наци проекчӗ» пулӑшнипе пурнӑҫлаҫҫӗ. Пӗтӗмпе строительство валли 33 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Пирӗн тӗллевсем пур. Пирӗн Турунова ялӗнче ыйтаҫҫӗ, Анаткас ялӗнче, Шукасси ялӗнче ыйтаҫҫӗ. Пирӗн унта клубсем кивелнӗ. Ҫавӑнпа та эпир унта халь проектсем хатӗрлетпӗр Шуркасси ялӗпеле. Ытти ҫак Турунова ялӗсене эпир пӑхса тухасшӑн тепӗр енпеле, урӑх программӑпала. Канаш районӗнчи Юмансарти культура ҫуртӗнчи строительство ӗҫӗсене ҫӗнӗ ҫулччен вӗҫлесшӗн пулсан Шупашкар районӗнчи Салапайкассинче вара йывӑрлӑхсем пур. Объект территорийӗнче йӗри-тавра пылчӑк ҫӑрӑлать. Ҫавна май ӗҫ палӑртнӑ йӗркерен кая юлса пырать. Эпир сентябрьте пуҫланӑ фундаментран ӗнтӗ. И этот ӗҫленӗ кашни кун выходнойра та ӗҫлесе ҫанталӑк лайӑх чухне. Халь вот лартӑмӑр. Уже иккӗмӗш эрне вот ҫак жижӑпа ӗҫлейместпӗр. Культура ҫуртне ҫӗклеме Чӑваш Ен Правительстви Шупашкар районне укҫа-тенкине вӑхӑтра ҫитернӗ. Ҫавӑнпа та подрядчикӑн килӗшӗве тӗпе хурса ӗҫсене раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Шаннӑ йӑвара кайӑкӗ пулӗ-ши? Хуравӗ хальлӗхе иккӗленӳллӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Николай Скворцов.